Ole zanin chu Eric Clapton la Tears in Heaven ti lo piandan kha kan soyanga chuan hel hi chungte nu le pa o le naw fa te pi le pu lo chan te zong zong tan ka hlana chuan ke ma tan ta po hian kumin kumtir khan kan unaw zinga mi upalam pathum nai min boral sana ani tan khan kan la kan hlan vele bok anga hel halo piandan Eric Clapton hi 1670s a guitar lalpa anti hiang khopa larania masi anon chu heroin cocaine zuin acheve nupui George Harrison anaya nupui Louis Betty Boyd anei laipoin mai chedanga kopsam reng kum sang khajako somriat palia khan Italia concert anaya Lori del Santo Italian actress mel thatak kumsom ni paruk mi nen anin huwa Kleptonero kumsom limi anito Lori chu angai zong ania nupuya ero anei lo August ni somni pakhat sang khajako somriat paruka fapa Connor Clapton annaya Connor Clapton annaya interview na Connor apian khan delivery room ka oma alai sui kha ke man katana ka mu rol khan zule rui hlo ka ngai ha langai ti ka sia ani khan kanun min chan himani ati Connor awangin kumthum chung zu angaya pathatak ni atuma mase sang khajako somko a lori ne chuan anin chen lia Connor chu anune New York Galleria is 57th Street floor somnga pathumna anoma Clapton chu London a oma thani dana Connor tlo turin akal zia thung ani March ni somni sangkhajako somkwa pakhat Clapton chu Connor muturin Galleria athenga serkasin chu antuma Connor phur to lutuk Clapton chu hotel a insiam turin alet le zoka darsom pakat ania apartment ti fai tu in tukver fit ruk alian chu ahonga tukver nuwa hi chuat atangin in chiruk chau asang ania naupang tan chuan kongka in hongang chia ani ati fai zawa kharle atheingila achuak dai lori chu bathroom a in siama Connor chu aneni nen living room an oma Connor chuan apa local thoi ti in ava aphur tuka atlan kwal aneni na mu lain tukver in hong huaw lama khan atlan phai second khachung lek ane nenin Connor nilo ati man chau Connor chu floor somnga pathumatangin atla a fit zali somkwa sang ania an noya building sak live floor lina inchunga atla a athingal ani Clapton chu taxi in alo thlenga building kota police an oma ambulance te fire truck pipuyan lo khat vek tuwa aman thiam ngala atlan luta police in Mr. Clapton lutsu ante Clapton an interview na guitar wa sang khajako somkwa pahni na soi kathenga kashenghal police an lo tamlo tuka chau katuma mindang chausu imudu lawang ante chuta chuan ka fapa akal to ti ka sia ati engwangin nge aruang mu lo Clapton en soifiana Rolling Stone sang khajako somkwa pahnia ai chu ashi omber min mu tir du lo police in ka mu lo thazo kan ti an soidanin mu tlak ani lo an soidik mai thai ka shelo le ma se voi khatal pumle sham ka chaka ti palti ka chaka mangtha ti ka chak bok chu chen su ka nei lawa chu chuan kadam chung in min ti boita ani ati VH1 behind the music sang khajako somkwa pakwa interviewa ataksa ka hmulawa ka thlen chuan moka anlo da to voina apo kuang kharania apartment ka chua sana ka hmu kha anun na ka hmu nun ber ani atop nan min bye anui varvara chu mel chu ka ria reng to tur ani athazong mai thei achan chu athlen dan ka hmu lo hlowa atim achan pathumte New York dana chuan accident a boral chu crime scene angin an en angaya ruangrang takin medical examiner nena an hlanangai chungte hmuma in postmortem anti masathin panina hachiat na salutut wang floor somnga pathumna tangin concrete a atlatha alua ke veka aru atliak vek an siam thathei to lova an mutir chuan Clapton a thei mayang ti an law lori ingen na lori del Santo point a mudo lo Connor chunaw pang mel thatak ania chu tiang chuan sherengila thazok ati Clapton pon apom pui thap ani Martin somni pali sang khajako somkwa pakhata England Republic khwa St Mary Magdalene Church an voya kuang khar ania tu man arwang an mulo
Kleptonan ahla wonderful tonight asa a Connor pian nuwa phua ani masia sa zo theilo atrapa in achua san dei thana thu achama ka fapadu tak kalodong man lo chia pui kati vana kanin hule donia o katan hun lo ke ro atia Connor thi atangin thakonua Klepton le Will Jennings la phua tiam an thuduna Will Jennings asoidanin kum sang ni som pathumani a Eric chu ake cheveka mangtha ka ti man lo vana min hreto angem alo puitling to anga kei katar to anga apa kani ti a hreto angem le atireng mai ani chu azona te chu la ka chan tirta ani ati aril ruput dan ka ziak mai ani ati kum sang kha jukwa somkwa patni January Kleptonan asakla in stadia wa ataprenga producer Rasil mena soidanin Tlarnivel asa anga atraple thin darkar chan ve kan solanga a beile anga chutiang lir chuan ani kan record ni ati la hlotlin arap thlak Ras movie soundtrack sang kha jukwa somkwa pakhata an manga movie ro a hit vak lova ma se a hla a hit bur thung kum sang kha jukwa somkwa pania MTV unplug a ecostic version ti chuale ania ei hian khovel angor hing ta ani kum sang kha jakwa somkwa pathum Grammy award pathum alanghala record of the year song of the year best male pop vocal performance te ala ani chart lama Billboard Hot 100 ta number 2 akaya khovel puma copy maktadoi somni chuangshal ani hela ina asum tho thwa zong million US dollar million thum chuang chu Kleptonan Crossroads Center Antigua ri hlo heina center Connor ming choin adina tun thlengin mi singa chuangin dampuinan an mangto ane Kleptona soidan kum sang ni sompali life in kasato ngai lo sang ni palia Madison Square Garden a Connor mangthana na top nan ka sa a chu mi hnuwa kasato lo ati Connor ta ania khovel ta ani lawa keile ka fapa in kara in biak na chau ani ati tuna chon kum somriat atling to a fanu pathum na in pu ani to a Mase interview tina nikhat po Connor ka ngai tua lo ni omlo jing ka tho vele karil ruwa sabera zan ka mudona mangtha ka tizia chen nat na hi are lova tur thiam dan izir mai chu ani ati Tears in Heaven hi record shal that awanga hlotling ani lova papakatin afa paruang po human lova atsan nat na mangtha tina transport nei lova ain thana wana anin hule huna afa pa in Party in ala kawangem le ti ngai tuana khami thu kha mi thinlung a khoi wang ani Kleptonan afa paruang a mu lo chan atlai lu tuk to a chelo tuka an mu tir du lo chu chuan adam chungin ati boya la a alo chuak ta ani Tears in Heaven would you know my name if I saw you in heaven would it be the same if I saw you in heaven Connor kha kum limit so ania wana chuan hun akal chaka no pang an puitling chakan ti thin Klepton ngai tuana kumsom ni atanga kumsom thum nuwa ka thi ve huna chuan Connor khatlang wal alo ni to anga kai katar to anga kasama truak vek to ang min la sia angim le pa min la ti ve angim le nge niya khovela kanin ton dan kha danglam vek to anga ti afa ba mela mu nun ber kha chuan no pang him thei tak kha ania ma se wana chuan adol alo danglam vek to ang ti lawani paril ru ani I must be strong and carry on, cause I know I don't belong here in heaven. Connor thi nu khan Klepton chu iti inti hlum achak rum ruma zule ri hlawa buk atlan lud lia afa patne na kalve mai adu chin ma se anin suma pachang takin katur chuak zel turani achan chu wana khian kaleng ve lo a inti Klepton kha anun hluya misual takani thina ri hlongai zungol ve nupui wi re san chingani Connor ero nau pang thiang him sualna nei lo ani Klepton ngai tuana chuan Connor chena van thiang lim taka khian ke me bollo hi ka chuang ve phak ri lo chowangin tuna kala thi thei lova ka sual man kala tel ve angai Connor tan dam ka tum sham turani ati would you hold my hand if I saw you in heaven would you help me stand if I saw you in heaven Hekhovela chuan pa in fapakut akaya kal azir tirthin mase Klepton kha afapakut avon man lo akai man lo circus in turin anin tiam na po asroi man lo ani kha chu wangin angai tuana adet lingta wana chuan ke ma zokhin au pang ang mai kanito anga chaklo tak kani anga
kalpo ka kal that thei to lovanga konor nangma zok khan ka kut lo von la min kai la min pui to zok mai ro o atita ani pa chan atanga fa pa chana anin ngai ta a fa pa boral khan a chung ril ana a naupang ang mai na siam le ta ani time can bring you down time can bend your knees time can break your heart have you begging please time can bring you down ni aliama kar aliama tha aliam zela masen natna ero inzia lam apan thailo hun akal zela iru ana tial thung ane time can bend your knees chin pathian hne na kadil khongai takin ka fapa min pekir lero darkar khat chia ka bele du mangthati ka du ani ti in mase chan na ero a umlo break your heart konor birthday apiangin Christmas alo thena piangin apa ne na circus en antumni alo thena piangin kleptona thinlung ake som thina kumtin ana tharzel thina ne hunin atidamang ti tongkam hi do dani ti a hrechuaka hun hian atidam lova atina zual zok ani beyond the door there peace I'm swear and I know there be no more tears in heaven hey Bible thup hey Bible thu pon bung somni pakhat changli be chana zia ania an mit atangin mit tui zong a rufai anga thina umle to lovanga lungai na te tra na te nat na te po umle to lovang kongka ti hi thina kongka soina ania thina kongka pia lama chuan konor chu to a ta chuan nat na reng to lova hlo to lova tuk verin hong te po to lova floor somnga pathumna to lo buk ati kleptonan thamuan na ani chun chu ka fa pa kha tuna chuan trap to lova an na to lova ahim to a wana chuan mit tui atla to lo e thu hian klepton chau ani lo fanau chan to zong a thamuan thin ani klepton a soidanin hela hi ni tina kanin zo thin zona ania ka thlen huna ka fapa khan min se to angem sham sekati achan chumang tha ka ti man si lova ati ani chu would you know my name if I saw you in heaven? Would it be the same if I saw you in heaven? Vana in muleta ila kaming min la siangem. Vana in muleta ila engkim angai vek angem. I must be strong and carry on, cause I know I don't belong here in heaven. Pachang takin katur chuak zel turani. Vana khian kaleng veloti kashiat avangin. Would you hold my hand if I saw you in heaven? Would you help me stand if I saw you in heaven? Vana in muleta ila kakut min von sakangem. Vana in muleta ila min kai angem ati. Time can bring you down. Time can bend your knees. Time can break your heart. Have you begging please. Beyond the door, there's peace I'm swear. And I know there I'll be no more tears in heaven. Hun hian mi atitlu theya. Hun hian mi ating thitir thei. Hun hian itin lunga tike theya khongain tia ingen cho hial thei ani khongain kongkapi alama chuan mona ti ka chianga wana chuan mitui atato lovang ti ka sia would you know my name if I saw you in heaven would it be the same if I saw you in heaven wana in muleta ila kaming min la siangem wana in muleta ila engkim angai vekangem I must be strong and carry on, cause I know I don't belong here in heaven. Cause I know I don't belong here in heaven. Pachang takin katur chuak zel turani. Vana khian kaling ve loti kashiat avangin. Vana khian kaling ve loti kashiat avangin. Hela hi kono klepton kumlimi. Floor umnga pathumna tanga ta aboral nuwa apa Eric Claptonan apua ania. I don't belong here in heaven. Tibi ki apoy mo khop mai. Konor chanaw pang thiang lim ania kei chu misual kani achen na van thiang lim achen ve kha ka phulo ati na ani e mutui vek ule